Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Epril 2024. Ónorari Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé curuwat, Rohingya koumor curuwat. Ki ódde yián muúntu só. Allah bekkúnoré toufik douk, háyate basai rakók. Ódde ki yián muúntu só. Ónora Rohingya zat ókkole endilla mehénnot goródde óile, mehénnot iínor zoriya ónora ankarib, ónora ankarib híinor fol suge dekíba. Bicí zoldi thaimor mazé. Aijja te Boumu Zomato-e Musolman ókkol en hoiyé de, Musolmanor tarif goijjé de. Gura decót thiyai ítarare perecani gorer, añára ítarare said dir. Kiyá hoó faro né? Politics hoó de cis ín héndilla. Politics no sine, Rohingya koume no sine de, no sine, no yó fore. No fune yó. Politics hoó de ín Rohingya koume no sine, no fore. Ar baden zaiyóre no fune yó. Yián. Toi ya funo. Jazakallah khair, Ismail Abu Ibrahim ne? Naki Ibrahim likké de. Allah jazakallah khair, Allah tuáñre. No sine, no fore, no fune yó, inore hoó de Rohingya koumor politics. Tóile aijja ekkán ekkán ói aiyé de ansó. Chance or mazé dhas mari loi bela gore. Kiyá? Fua uggúa fonná forer Mulade iskulor mazé. Hítara éçe diyó, hínte dui tin kelas fori, 10 kelas foijjé, faiya, ó oinno ekkán iskulot giyé buli, hítattu kolej foriyóre farat no ówa foribó niki, éçe añár ustad ókkol asé en hoi. Kolej fori farat no ówa foribó né, hoó de éçe añáre foraiyé de ustad ókkol asé, no zaiyó. Said faiyó, Rohingya koum ókkol uggúa said faiyó. Said honnúa? Gura Bormaye, Bormar mazé maincé giyare military re sárar dottot, military re, military ye Rohingya maincóre apnai. Rohingya maincóre apnai. Héndilla thaimor mazé, há? Ó, Boumu Zomato fore de asé hotá aró kessú oddok tái giyói, híin ó diyum aziya. Rohingya maincé military re apnaiye, military ye Rohingya re apnaiye. Kiyá? Hono mikká sára no do, to hode nidanor hotá mone raikkó, raçor bát ferot raikkó. Kene hode? Ó moidanor mazé kessú, kessú nai, moidanor mazé faní, horbolla moidan zettót giyé fanír bicí obab óiye, ér gula funi giyé faní gula diyé de óile yá mone ragito hode. Raçor bát hode ferot raikkó. Raçor mazé bicí obab ódde ottót, hái dui tin ottó sair ottó accá raile hínore. Tui soli faro de ottót yad gorí raikkó. Bormaye bekkúne sairé de hottí túra túra 10% maincé. Maincé tháar de, duniyaye tháar de, añárar koume yó tháar de, duniyaye no tháar, añárar koume bicí tháar de, sairé de hottí atki giyé hode. Hailla loborai hode, fottí zagattú, fottí mikkattú dec. Maincé ki hoó de, hailla loborai hode, sairé mikkattú, ite daibar hono mikká zaga nai. Ustador mair fori. Nici raitta mare de íba ustade. Kiyal gora uri ustador mair fore. Hondilla aijjó 10% manúic añárar uwa céng céng lain íbar mazé, ene KMP lain, aró añárar uwa 1900 paáte na Bormar uzu saádde, na Mogor uzu saádde, giya uzu lain saádde, bismillah, military uzu saádde, kiya hoibar ne? Manúic ine mariyóre kessú asé de ora dui pori zaibo. Bormare kunudda lari faribó de endilla hono ki nai, nai. Planning beci dure. Zara héçe bútotti aiccé de, ki? Héçe bútotti aiccé de manúic, oikká politician ókkol baár mikká neille de ítara boi faijje. Ítarar kunudda lari no fari. Kiya? Tarare, Bormare ziyót adde yót modot de, NUG ttí duwa gula gorí. Duan kiyór hoó faro né? Ó bi apna gór ka dukan kula gorí, nizor gótti, nizor jisim besa gorí beri zitti. Hone kiyé modot no goríbo, 2-4 lak tiañ dibo, dholar hín loi re, ó 15 ba bonduk uddá kina no fa. Decótti modot gora fore. Decótti modot hare gore de Min Aung Hlaing ore. Cinaye modot gore hare Min Aung Hlaing ore. Uin de ene tu tais gori bela azab tu ene uggwá duwá tiañ fa de hín loi gela de. Racia hare modot gori Min Aung Hlaing ore. Mane, tala. Chance pe chance. Faiyó de ottót tuáñra Bormar loiyóre kélai, military loi kélaiyóre side ot goli Rohingya thairoksa fade hé durot foóñso goi. Dekho aage aage kya ho raha hai. Só tuñí age ki ódde yián. Rohingya thairoksa ódde durot foóñso goi. Noóile hono ham nai. Aijjó ekkán nelai de report yíanor mazé 70 bosóror report nelai diyé. Sirif ekkán ciz baki táki giyé de Rohingyare thairoksa hoón na. Mog ókkole to hono Rohingyare thairoksa no dibo. Kiccú dibo de. Refugee hísabe táibolla. Tuáñrare Bormaye zaga no de. Tuáñra Bormar óile Bormar tika loi no faro. Eçe foida óiyo deri. Aine, fuain sain. Te eçe naingensa, naingen furusa táko, añárar namor mazé zaga zobin kini eçe táko, tuáñra añárar, tuáñrar zerfuain ókkol, fuain ókkol añára biya cádi gorí, men hoddé de. Moge. Ítara no de añára háli ítara. Etolla side uggwá faiyé de híbar mazé bútore goli ore hol khailo. Ói, Naypyidaw, Rangoon wagaira wagaira mazé zetará niki de asé, ki nam hoó, Borma sorkar loi ore mata bola goródde asó. Tuáñr koum tuñí basailo. Íbar mazé tuáñr koumore tuñí basailo. Time ibá héndilla. Foóila boyanor zettót 14 minit, 15 minit, 20 minit boyanor mazé 70 bosóror mazé ki goijjé de ín aiccé. Ekkán basi táki giyé de. Rohingya koume zeddúr sáñdder, héddúror faibo. Hóde duniyaye ki hoibo, añárattú coron lager niki, coron no lager niki, hon duniyaye tuáñrare affó diyé de asé de. UN ottí uggwá maincólla eddine 20 dholar nele. Ho dholar? 20 dholar, 25 dholar, 30 dholar nele. Rohingya koume fade ho dholar, 2 dholar uda. Rohingya koume fade 1 dholar uda. 19 dholar baáre hái fele hín niki tuáñrare modot gorédde. Entezar goró. Tuáñra, tuáñrar fuain ókkolore banai banai duizon táile ekzon nelai dibo. Añár fua loi za. Añár fuare loi za ham gorá. Tuáñttú mone no hoó niki yomul kiyamotor mazé tuáñr cóhidor maa bonibolla? Cóhid ókkolor maa ókkolore, baf ókkolore Allaye beci doroja dibo. Házai finai nelai do tuáñr fuare tuñí. Tuáñr fuare tuñí házai finai nelai do. Bahádur ziba asé ibare diba de. Allaye kurban goitté hoiyé de bahádur ziba asé ibare. Lekin añára kurban gorí de ziba leça fatra gai goru besara zar alot no añçer, hoñtti fori ore themma ajar goi híba. Barik ziba buddí ola asé, fonna ola asé, fua ibare do. Kurban gorí de Allar rastar mazé. Ói Rohingyar maa ókkol, baf ókkol. Toi faiba de azad, noóile no faiba. Bana rastat tíaiba, yakka ulda hoiye na. Tuáñra nize no zo de no zo hodún manúic. Nize no zo, nizor fuain sáindore zaito no do. Hoó, hóde eçe uggúa gom manúic nai, aire gaire netto metto manúic en hoó. Iman hattú asé, sirif Allaye zane de. Cokol saiyóre hunikiyóre jonnotot no dibo. Allaye cokol sai hunikiyóre jonnotot no dibo. Ze pakka imandar híte, ó nojuwan ókkol, tuáñra zo na. Tuáñra zo, yomul kiyamotor mazé hísab yián to furai félo. Biya cadi, nata mata, leça soça, beci nata ham duniyadari. Duniyadari beci nata ham. Zara biya cadi no goró, cabab ókkol, jowan ókkol, tarare hoidde. Beci nata ham. Uáne sobse asan de. Kiya hoibe na, duniyar lenden in furai no fare. Tuñí ekzon óile halas, mari diyóre jonnotot goille goi gurgurai ore duri. Hono ibar mazé hono politician, hono no dosana kessú no lage. Etolla hoidde, zar zar maa bafe tare tare fuain ókkolore himmot do. Zarár maa bafor fuain héçe ham gorér, hítara ki gorér no gorér, ítarar maa bafor loiyóre taráttu hotá hoitó mone no hoór né, no gorér dé. No hoór kiyá? Ar hoódde añára cóhid óiyum, añára cóhid óile na añárar baf maye jonnot faibo dé, ki goijjé no gorér, Allah zane. Añára azad goríyum, azad gorár foti cóhid óiyum, diyan doroja. Koume zindigi bosór dua diyat táibo, maa baforé koume zindigi bosór matát loi raikbo. Arekkán Allaye endilla ajor dibo dé, e ajor mazé tuñí, subhanallah, Allaye tuáñre héndilla kimoti sis ókkol dibo. Hoóidde no faribá. Tóile Rohingya koume na fúinne, na buijjé, na zainné, na foijjé, kiccú no, politician hoóde. Thaimor uore dec gorí mariyóre, falti mariyóre, das nizor gúa nizottú hásil gorí fela foribó. Keén? Thaimor uore motolob ehón añáráttu thaim soledde, Rohingyar mousun soledde ehón. Bormá zettót sai kousi militeri añárar uzu fitte. Decót thiya sairó zagattu militeri loi naraz. Duniyai razi óiyo ki, narazi óiyo ki, kiyá duniyai hodin decót thiya gom ói gele goi duniyai razi ói zagói, duniyaittú beggún forai fela foré ítarattú. Kiyá óitele duniyai loire, duniyair manúic loi bafor dilla ducconi nai. Insaniyatolla hoile ite insaniyot goijjé mottor fura ki? NUG e Rohingyare zindigir mazé kobul gorí no faribó. Yián tuáñra buijjó né? NUG e Rohingyare zindigir mazé kobul gorí no faribó. Hoçé kobul goríbo ítara? Kobul goitté Bormar razuwan hátat za no foribó. Lekíte, zeçé 135 koum, 36 koumor nam leikké, híyan lekíte Bormát zaiyóre leká gún no foribó. 130 koum hoiyóre, hát koum hoiyóre leká gún no foribó. Tui ítara decót zai faribár surot asé? Honó rasta nai. Yar baade zaiyóre NUG e kobul gorí aró no faribó. Kiyá? Hítarar ugathá de attuar zibá asé, Aung San Suu Kyi de, raza zibá, baitté ki eggúa raza zibá, ya fiçóttu uththíla, dec báñgedde ela, ki nam de hoóra gel de. Híte ziyónot. Hítara NUG neta doóñr gin, dui lombor de dui lombor. Toi ítara zodi ziyónot óiye de óile, ítara keéngorí kobul goríbo? Hon tará manúic híine? NUG r baáre hodún keppan dhola padhór ókkol asé de, híine keéngorí kobul goríbo? Zará kobul goríbo, sain goríbo, ítara ziyónot óiye de óile, ek to kine foila hotá hoiyé de íba háta uddá, zeçé nam leká foribó, Bormar mazé iín Rohingya Musolman iín, Bormar en hoiyóre zeçé nam leká foribó, internetot sóijjol gora foribó, duniyaire zana diya foribó, híin zará to sorkar asé, híte fare de. Naingan offshore báiyor mazé ze asé, híte fare de. Mane zará tor mazé power asé, ana asé, híte fare de. Uite no fare. Ekkanottí yíanottí hori gila goi. NUG r fisé doñr de ítara. Arekkán, arekkán, hoóidde NUG r ugathá tuáñra Bormá ziyónot, ite zindigi teri no dibó. Kuñtái kuñtái ore, cóoror atá lati mara mara mari félaibo de, zindigi teri no dibó. Toi ite zodi eçe, ítara ziyónot óiye de óile tuáñrare eçe kobul gorí ore sain gorí hone loibo? Ítara ekzon loi ekzon taallukat uddá nai. Aung San Suu Kyi re ekbar zodi ziyónot tulile, kintu ekbar anite 3-4 mac, 5 mac, 7 mac lage. 37 tan kes. Isab goró na, eddúr ma 36 bosór ziyól. Baki ín fore aiyér de aró 10-12 wán kes táki giyói. Hotá buzón? Te hoilé kobul gorí hone loibo? Ó, gom hoiyó ibá, noya. Loyal boy, loyal boy. Rohingya beggúnottí bonduk dóra foribó. Só ma beggúnottí gura boy nuddottí. Mockari gorí fare de, híbattú uddá. Toi kemor mazé gos gos hoódde ekzonor bidót ekzon. Koumor ham goró na. Eçe aró zode zode mazé mari golla zo, tuáñra moro. Kiyá, hoggúa foicá dile buli ore jahannamot zaibolla za foribó né? Tuáñra zará giyó, zará moijjé, Allaye no gorók, Allaye taráre ahásan gorók, mori giyé de ítaralla boddua gorí ore honó faida nai. Musolman maitto giyó, jahannamot giyó. Musolman maitto giyói, jahannamot giyói. Tuáñráre tuáñrár maa bafe 1 bosór, guñça 9 mac 10 mac feçot loi, 30 bosór fán hábai. Musolman maitto giyói tuáñra maa baf ínoré, óde asé bodduar tole félaiyó, tuáñra nize jahannamot giyói ki faida óiye? Tuáñrár netaye tuáñráre yían hoódde né ki? Musolman marogói, te jahannamot gilá goi. Fosar, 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 fosar guli háile moille jahannamot gilá goi. Buijjó né? Iín héçe zaga forok asé, dunúzon jahannamot. Hísafor mazé dunúzon jahannamot. Mar oinnaiyó, ze moijjé íte moilleyó jahannamot, uite moilleyó jahannamot, maramari íbar mazé. Lekin ezzon zodi durúttu ikká aiccé dé óile, yíanor uggúa extra hísab asé. Aññí añár hestanottí tuáñr hestanot zaiyóre, héçe zaiyóre tuáñre maitto giyé dé, héçe zodi aññí moijjí dé óile, aññí agottí, tuñí fore. Hotá ene, kiyá, tuñí hestanor mazé asó, aññí giyí dé étalla aññí giyé dé. Bóut dhoilla mosala Islamot, tui jahannamot zaibálla kiyólla goijjó? Gilá goi. Yá arador, farador, berador, maa baf fine guzorer, ar fuain eçe ene, eçe ene, eçe ene. Yá kengori? Uáte nizamor mazé di beçaiyó, fuain hoggúa thiañ ainné buli ere fuain ottú thiañ gún loi loi hái hái ere. Nizamot di beçaiyó, fua hoikká dá talai no goró. Ó fut, foicá ar hoggúa liya goi za. Yá zettór mazé kiyór dhak báñgi giyói, kiyór fom báñgi giyói, kiyór golar tolottú guli foijjé, kiyé moijjé, yá arador farador bekkúa guzoror. Faida ki? Ó giyói jahannam. 30 bosór fali jahannamot di felaile. Faida ki óiye? Allaye tuáñrare asé de ín ore íntu basai rakó. Mok maro goi. Wallahi tuáñrar foti Allah asé. Aññí no. Kuffar ókkolore maro goi. Gair Islam ókkolore maro goi. Tuáñr foti Allah asé. Mui de hodún, añára to kiccú manúic no. Allah asé hoilé ar kiyóttu táa no foribó. Sobsete yíane bezu, yíane zut. Allattú táile, Allah ezzon táile. Subhanallah. Ala kulli hal, tóile Bormaye tin dhoilla ya dui dhoilla fai giyói goi tuáñra. Ek dhoilla ki leká foribó de, doftor bor military átot. Dusara de ki NUG kobul goríbo de híba, uggwá zibáye sign goríbo, híba ziyólot furai giyói goi né. Toh, añárattú, Ayub Khan ki likkó? Toi añárattú saá foredde, añára honnántu baiththá hamot mazé añára citizenship fán fai. Tuáñrare loiyóre business goríbolla saáre de million gura duniyai, gura duniyai mubarek ho, YouTube, kya hua, Ziku. Jazakallah khair. Toi añárar loiyóre Ruáinggale business goríbolla million manúic duniyar mazé boiri, ítara honodin gom goittó no dibo. Toh añárattú nile caa gora foredde, añára keéngorí Mogore gat di, Bormare hol di, héne bolot tolottí aní pakkur gorí añára keéngorí citizenship fán fai. Citizenship añárare ze de híte añár manúic, sirif military sára ene ki dine ari. 20-70 bosór maillé ítara norom gorí ari. 20-70 bosór maillé ítara norom gorí ari. Kiyá? Ar hoddina, bosór der bosór óiye né, kiccú mori giyói, kiccú asé né, uddú honikka to honomikka kulai faijje né, kuttai faijje né, no fare. Honikka honor datte loi no fare. Accá. Toh íte zodi eddine petrol dhali diyóre, mura fare agagura zodi petrol dhali diyo, hondera de dóile, tui tábi hoçé. Ho. Petrol dhali di di, mura agagura hondera de dóile, tui hábi ki, tábi hoçé yián ho. Baade na buzibi. Aijja íte zulum hoçé goijje, aijja to bana kéla de, tuáñrare buz de. Ín bomu zomin tunge bout age óil. Añára zodi manúic maittam, tóile eddine maijje ói zaito bekkún. Tuáñra duniya ola ókkole zano. Añára manúic marir hoddin, atikka utikka behole ítar moot aiccé moredde. Añára manúic kédai didde, añára didde. آپ ہمارے جگہ ہو تو آپ کیا کرتا؟ ہمارے جگہ کو کیا، ہم تو پہلے سے جانے والا تھے بیٹا۔ ہم تو ابھی دور ہے۔ جس میں بات کرنے کا دم ہے نا، اس میں کام کرنے کا بھی جگر ہوتا ہے۔ کیوں، سمجھ میں آئی بجلو؟ ہاں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ Tóile aró beci hotá dase roiyé, entezar goró, cisínolla. Allaye zodi añáráre beggúnoré toufik de, añára military torfóttu citizen loibálla. Hono kiyé tuáñráre military gom, military gom goijjé hotá ín no hoibó. Kiyá añára bosór thiya hóraf ói aiccí, ya gom hoilé mottor lori zargói. Hom se hom hóraf no hoi faribá de. Tuñí zodi gom hoi no faro de óile hóraf no ho. Eddurot táko, hóraf no ho niki? Mogor tuámra nai ekká hotá hoil. Tuámra nai hoódde, hoódde tuáñra te ICJ mazé tuáñra dec azad gorór. Hoódde ICJ mazé Rohingya ye meyó lailallai bisar diyé. Tuáñrattú ki faida óiye? Faida tuáñrattú beci ór falla. Hoódde no, ór, ódde yián hoódde añára hoi no farir en. Ódde yián añára hoi no farir kiyá? Hoódde Rohingya ye bisar diyé. Bisar diyé de ítara bisar sár de, ítara dec no sár. Decót de lorai añára no gorir, añára dailla felainné, ítara bisar diyóre ítara kéñser. Hare? Min Aung Hlaing ore bisar diyóre kintu kéñser. Ítara súrare kéñser, ítara kéñser. Toi añárattú gorá foittó de yián Bongoli ókkole gorí felaiyé. Hattú Mogottú ziyán gorá foittó, o international field or modde pressure diya foittó, yián modde Bangali ókkole gorí felaiyé. Te yián zotó ítara gorí felaiyé, añárattú eçe pressure dito za no forer. Ítarar pressure or mazé añára zobin ot loi felaiyé. Kiyá? Musolman iín hono hazor no. Ítarare dóñk dile, Bangalor dabai Mog hoó de, ítarare dóñk dile beggún di fele. Hotá aziya hoódde no niya, aziya fúniso, Foktu hoódde zaga yiánot, Massan Suban fara, yiánor ata asé. Toi fara iínor mazé boro fuk fara, fozim fara, fara, dosar endilla bout, ek farar mazé ho farar dore táke añára ikká. Toi ítara ki goijjé soó na. Ekkán tokkán za bóle 50,000. Toi uggúa biyar mazé babo ítarattú 50,000, ítarattú 1 lak loile, ítarattú 1 lak lor, fuisa wala saiyóre, ehón ehón kemen goredde. Ar endilla hoódde ki añára hoóidde endilla no faródde óile tuáñra dec yiánottú zogói. Endilla gorí ere, da sáfrainga hotá ókkol hoór. Toi zale but ekkán lamai diyé. But ekkán lamai diyé, doór but óile, but ekkán laimmas moto doór but óile mas faile bage, no faile bage, za beci teror 5 lak di zaibi. Gura but óile 3 lak di zaibi. Arekka doór but óile 10 lak di zaibi. Goru harot kouwa asé, etuwa goru asé, uggúa goru aní sai 7tar mazé zorai torai cúndor gorí samin tamin bálai di, dicar gorí giya tiya loiyóre sam tam sób zedún asé, goruttú ek tukura gusto tui no hábi loi aibi de. Toi iín beggín bordac goró de no, tuáñrattú gairot ano. Añárar dec óito, añárar zodi ehón udda tuáñrattú ekkán guccá lagedde, soya. Ehón telifón gorí ore hoódde no niya, Rohingyar fuain ókkole, thaimeda ókkole zará niki ham gorér, ítara hoóde, ítarattú racen asé, soil kini hádde, honi ki ottí de, bad de de, iín udda no há. En hoódde kiyólla endilla óiye de, mane tuáñrar rizik udda Allar mazé ítara, Allaye kobul no gorédde ítarare, ítarare dile kobul no gorédde. Mosala óilde tuáñra yar age kemottú soil háiye hoila, soil ítara hoóde 300, 700, 700 soil fai, kintu 200, 300 dóri loi zagói. En hoila, hín loi giyé de manúic hodún asé, honne en uite de hacca dara diwa, moloir namor holongi. Toi ítara loi giyé de hodún asé, toi ín goittá, ín hoiyó, bonnai ókkol dhoóñr dhoóñr goijjó, hétolla ítarare akkere training di félaiye. Moribi de, koumottú dhahati gorí, no dedde yián bola zuri no loibi. Moge hái felok. Koumor gín Moge hók, koum kúci. Lekin koume Rohingya military dibar lai razi nai. Te razi no táile hítar gan no hác. Hone ki ador gorí diye de óile hók fara. Yián to ki ki fara hoilo de? O, Faranfuru. O, ki ki fara hoilo? Faranfuru hoilo. Fara inotte fani de no háibolla. Toi, Wahali hoilo. Aró dase doriya gambá de hók fara. In doine hók fara. Endilla eriya fara hinotti. O dase fani udda no hác. Mana. Ítara ere corbot dile corbot udda no hác. Corbot hábai ere, ere bij diyore mari felaibo tuáñra. Ín udda mana. Te yáttu baré gozzobi hotá aró asé né? Koumolla ham gorón, decólla ham gorón, tuáñra ekkán kessú dile nohón, Moge dhahaiti gorí loi zongói. Tóile tuáñra beci hítarar monor mazé perecani diyó de, uán óri né. Hétala. Ya hoódde no né, beggúne telifón gorí zargóitte, racén asé, ítara soil kini dóre randi hade, tuáñra randi dile udda no há. No hoódde. Sámottí aró endilla óibo. Tuáñra dilor mazé ekkán buzók. Allah, añárar fuain sáin de kene dile, añára e hottó bát dile ken no háiya. En hoiyóre hañdibá, tuáñra bátor bosá ín loi, thiañr bondá ín loiyóre tuáñra hañdibá. En ken no háiya añárar fute ziyán, íne añárattú kessú ken no loiya, hañdibá. Entezar goró. Hétolla Allah taala beggúnore toufik douk, military hotá gán de asé hoité mone accíl, military hotá, military ye de asé, tinnúa maincóre sur daikkí. Ín yar age añáre eggúa de asé Dhonghalir Gudusarar uggúa manúic de asé, uggúa manúic nam no hoiddé riya. Ki nam? 40, 45 bosór óiye, 50 bosór óiye, endilla mikká durgó umor ola maincé aró hoiye. Hás hotá ín. Ei tinzon manúic ín Bangalot zai, Mog bagillo dol óiye, Mog bagillo dol ói, ítarare de asé, Bangladecor mazé tuáñrare táki dibolla hoiyé de, Mog bagillo dol ói to hoiyé de, Bandorbonor de asé, giya beng maribolla. Hotá buzón né? Mog bagire cíkai diyé de, en hoito za dibe, ya age hoiyé more. Yar bade Arkanor foti zobin yián udda asé, ín udda, ínor mazé itarare rók cók gorat dibo, endilla tendilla hodún hóbor hoiyé. Bade no añí yiánore ekin no gorí, ehón na bohú zobin tuma hoódde, military zubanottú ziyán hoór, Tolla tuáñra ínottú basi ai no faribá. Muúntu zaiyóre tuáñrar fuain ya becoddók ziyolot goillé óile, ARSA hoi, ARSA hoi, hoi gola diyó né, aijja uggúa Arkanor zobinot di beçaibálla hoór né, no hoór. Kiyá? Beggín ziyolot gola di. Nizam mari sai táikko. Hoggúa maincé. Sirif hoggúa maincé. Mane, te tuáñra hínor mukabela to gorí na, aró Mogor mukabela keéngori goríba? Decór bútore ziín nathá muthá, thuça muça, ziín toça muça táigiyoi, híine gorédde ekku umor ham. Ítara sáñt der, ítara nize baze gorér, tuáñra thalor uore thal, ekzonor bou arekzone loi zargói, ekzonor bou arekzone gorér, ite itar uore thang loi zargói, ite en gorér, ite en gorér, tuáñra híin gorór. Allah taala beggúnore gom báfibolla, buzíbolla toufik douk, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.